Ua nyob zoo ntawm no, peb tuaj cuab qaib ua si yom cov phooj ywg. No mas kiag tau ib tug no ntag, mas kiag qhov no na, nws qua rau pem no. Peb twb cuab ib lwm tab sis mas ib tug lau qaib ntawm no nws qua tsis tshua tau them, nws qua kiag pem no, tsaws puag pem cov xyoob no ntag. Nws los kiag pem no los mas tuaj kiag tom no tuaj, mas tus nyeg mas peb tso tom no, peb tso pem no ntag tus nyeg na, peb tso kiag qhov no ntag. Nyaum tshaj plaws tus nyeg, qua ob suab xwb mas twb ti nkaus na. Peb tso tus nyeg nyob kiag qhov no, mas peb tej khiav qhov no nrad, khiav kiag qhov no nrad na, mus kiag qhov no nrad. Ua yog peb mas, kuv na kuv yawm dhia kiag los mos, dhia kiag tom no los txog ntua ces niag qaib tsis nti kiag, kuv ntshai tias tsis mag no, los txog kiag qhov no, nws thiaj li nti kiag qhov no nrad. Kuv tej mos kiag na, tej qhov no, tej qhov no mas nws pw kiag nram no na, nyob kiag qhov no mas kuv dhia los mos no, saib muab plaub hle tag tseem los mos xwb no na. Plaub mos mos tiag li no, tseem me me, tab sis nyaum kawg li, ntxua nphooj xwb ua rau peb ib tug no ntshai kiag na. Nws ntshai kiag nws xob tas ces peb cia li pauv kiag dua ib tug, pauv kiag ib tug tsis tuaj thiab tseem ya kiag los ntoo ntxwj ntxuaj tuaj qhov no na. Lom zem tag tag txoj kev cuab qaib qus hnub no na. Peb thiaj yuav luag mus tsev tiag tiam sis nyob nyob ntuj tu nag thiab nce qua kiag peb thiaj los cuab na. Ntawm no na, peb tus ob tug qaib nyeg na, ho tus nyob kiag pem lub pas ntoo dub tus tsis tshua pom peb, tus pem peb cuab xub thawj mas nws qua, tus qaib qus nws ntshai zog lawm, nws tsis tshua tuaj. Lom zem tag nrho peb cuab hnub no du du thiab tiam sis mas qaib ho tuaj thiab mus siab kawg nkaus li. Txoj kev cuab qaib qus thiab mus ua si rau tej hav zoov hav tsuag mas lom zem npaum no kwv tij phooj ywg sawv daws. Poj tim tej no tej hav xyoob hav ntoo xwb na. Zoo siab tas tas li tej no mas. Hnub no tus no mas peb tuaj cuab ob peb zaug na. Cuab peb zaug mas puav leej tsis tau. Mas lom zem kawg nkaus li.